Кан Тарчуа 11 шықәса ихыҵуеит, уи Аҟәатәи алицеи-интернат аҿы аҵара иҵоит. Кан иани иаби аниԥха ашьҭахь иааӡара лхахьы илгеит иаб иаҳәшьа Нанули Тарчуԥҳа. Изласылшо ала акгьы иксыжьуам, сгәы издууп аҵара бзианы иахьиҵо, лҳәоит Нанули. Иахьа Кан Ҭырқәтәылатәи агәыҳалалратә фонд иҟанаҵаз ацхыраара абзоурала инапаҟны иҭан аԥаратә ҳамҭа. Сгәы даараӡа иахәеит. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп, абас дара ҳара ҳахь ишыҟоу еиԥш, ҳара Аԥсны иқәынхо ажәлар ҳара ҳҟынтәи, дара рахьгьы убас ишрыхәҭоу ҳрызныҟәо Анцәа иҟаиҵа. Ԥшьымз раԥхьа Ҭырқәтәылатәи агәыҳалалратә фонд Садакат Аши Аԥсны аусура ахацнаркит. Афонд аԥшьгарала еиҿкаан ҳтәылаҿы ацхыраара зҭаху аҭаацәарақәа рсиа. Ус еиԥш иахьазы 73-ҩык ыҟоуп. Афонд анапхгаҩцәа рхахьы иргеит есымза ахәыҷқәа 18 шықәса рхыҵаанӡа 50 доллар рзыршәаларц. Иахьа ахәыҷқәа рнапаҟны ирыҭан шықәсыбжактәи аԥара. Ҭырқәтәыла инхо ҳадиаспора рхаҭарнакцәа абри агәыҳалалратә фонд, ари аҭырқәцәа рфондоуп, убра аус руеит аԥсуаа рхаҭарнакцәа. Убырҭ аҳәара ҟарҵеит Аԥсны инхо аиҭымцәагь шәрыцхраа, убырҭ раҳәаралоуп абри афонд агәыҳалалратә цхыраара аҟаҵара изақәшаҳаҭхаз. Дара иахьакәноуп ианаа Аԥсны егьырымбацыз, даара агәаҳәара рымоуп ҳаԥхьаҟагьы абарҭ ахәыҷқәа асиа иану, ианылараны иҟоугьы, 18 шықәса рхыҵаанӡа есымза 50 доллар роуа иҟалоит. Ҭырқәтәылатәи агәыҳалалратә фонд Садакат Аши аԥҵан 2010 шықәса рзы. Афонд ацхыраара рнаҭоит аҭаацәа змам ахәыҷқәеи ахымхәацәеи. Иахьазы Садакат Аши рыцхраауеит 20 ҳәынҭқарра инареиҳаны рҿы инхо ахәыҷқәа. Афонд аусзуҩцәа Емраҳ Енгини Џьиҳаҭи Ҳанифи Гьӧкдемыраа раԥхьаӡа акәноуп Аԥсны ас еиԥш агәыҳалалратә акциа анаԥшьыргаз, аха араҟа русура ааныркыларц ргәы иҭам. Ажәытә аахижьҭеи аԥсуааи ҳареи аиашьара ҳамоуп. Аԥсны ҳара ҳааигәароуп, аҳәаа ҳабжьоуп. Ҳара харагьы ҳацоит, ара ҳааигәара Аԥсны ахәыҷқәа ҳамбакәа уахь ҳацаргьы ҳҭахӡам. Анаҩс агәыҳалалратә фонд Садакат Аши ахаҭарнакцәа идикылеит Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Шамиль Аӡынба. Уи дазҵаауан афонд аусура ашьақәгылашьа, цхыраарас иҟанаҵо. Шамиль Аӡынба иазгәеиҭеит, аибашьра ашьҭахь ҳҳәынҭқарра ашьапы ишықәымгылац, убри аҟнытә изеиԥшразаалак ацхыраара ҳара ҳзы акыр аҵанакуеит, иҳәеит аԥыза-министр. Ишахәҭоу аԥсҭазаара макьана еиҿкааӡам Аԥсны, ажәлар ишахәҭоу рынхашьа макьана иҟаӡам. Уи иҟашәҵо аус даара ус дууп, ус бзиоуп, Анцәагьы дақәнаҳәан дыҟоуп ари аус. Sizin işinizden Allah'ın işi diyor. Убри, нас, ҳара ҳшьапы ишаҳҭаху ҳақәгылаанӡа, жәаҳәарада, ацхыраара ҳҭахуп, убри аҟынтә иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, иҟашәҵо аус. Çok teşekkür ederim. Афонд анапхгаҩы Емраҳ Енгин иазгәеиҭеит ацхыраара аҟаҵара анаҩсгьы шацҵахо, ихарҭәаахоит аҭаацәарақәа рсиа. Иаарласны Аԥсны иаԥҵахоит аиԥш зеиԥшу афонд, урҭ русура маншәалахарц азы. Уи азы иаҳҭахуп Аԥсны анапхгара ацхыраара, азгәеиҭеит Емраҳ Енгин. Аԥыза-министр иазгәеиҭеит ҳтәыла анапхгара аҟнытә иаҭаху ацхыраара шыҟарҵо. Аиԥылара хыркәшауа Шамиль Аӡынба асасцәа агәаларшәагатә ҳамҭақәа риҭеит. Альбина Ажьиԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра.